Jotono lamsogo Hello Creation o tei jodi se norok o video chajagwi tongkhe like, share, comment khlaina ta pokdi tei norok tabukno puila o channel nai tongkhe please o channel no subscribe bo khaina di tei bo o channel ni hoite kwtal kwtal video nainani bagwi. Hi friends song, bahai tongbai? Ang tini haino hai phaijaoka Rohit Debbarma ani Lama Kwtal YouTube channel o norokno haino hai lamsogo. Tai tini Happy Christmas ni din, norok jotono no ang hambai yapharo tei jotono no ani khani chuibai tei Happy Christmas. Bahai tongbai? Kha khlai norok jotono kaham no tongbai no, ang bo kaham no tongo. Phaidi hinkhe chwng tini kaisa jotoni slai khwnatok lai hamjakmani kok bwtang tubui phaikha. Jaga thang phano chwng jodi chini khani borok no nainani hinkhe eba khani borok bai malainani hinkhe kha rok bo kaham khai tongthogwi no phaio. Eba je jaga thang phano chini omo hai bwkhani borok kebo phano kwrwi hinkha khe eba break up phano wngwi tongmani jora rogo hinkha khe chwng chini bwkha belai no thwiwi thango. Abono twiwi no ang tini kaisa belai khwnatok love series ba hamjakmani kok bwtang abono swiwi tubukha, norok khwnawi tongdi. Ang bai baksa chaya khlaiwi ang Rohit Debbarma, tai norok ani o kok bwtangno hamjakha hinkhe ba kaisa like khaiwi ridi, tai norokni friends songno bo share khaiwi ridi, borok bo khwnawi mannani, tai kaisa subscribe bo khai ridi, tai bell icon tongna bo ta pokdi. Tamo hwnkha khe jephuru ani videos rok upload wngo norok naiwi manani bagwi ang norokno belai belai no hambai, norok bo ani logi o tongdi, ang bo norokni logi o tongnai, aswk jora no tak phaidi khwnalaina siwanai. Tamo swikha? Nwng logi o jodi tongkhe khapang swrangwi phaio, nwng kwrwi hinkhe rangchak ani langma thagwi phaio. Bahai khe wngkha, buphuru wngkha, mungsa sirwkliya, aswkno sawi mansio, ani jan nwng kwrwi thangwi tongwi manliya. Nwng tal wngwi jodi ang athukri wngwi manma twi, nwng tal wngwi jodi ang athukri wngwi manma twi, nokha sakao chini nok wngwi mwchangwi tongma twi. Bui nono hakchalni simi naisikna nangkhamo, gana o naisiknani odhikar ani simi se wngkhamo. Bui nono hakchalni simi naisikna nangkhamo, gana o naisigwi tongnani odhikar ani simi se wngkhamo. Jesa phano wansukdi, nono no khao muitu mano. Jesa kok sa phano nini mungno swkang ongkhoro. Bwswk huiwi toni sinai bwkhani kokrokno, nini thaisa thaisa kokrokno ang belai no hamjago. Rangchak ang belai no hamjago. Ani mokolo bo nini sampili, khao bo nwngno. Ani mokolo bo nini sampili, khao bo nwngno. Nini bagwi mang simiya rangchak, ani langma bo nini no. Ang o borok ya je nono buini yaphao yapharwi rinai. Ang o borok ya je nono buini yaphao yapharwi rinai. Ang o borok ya je nono buini kok bai yakarwi rinai. Ang le o borok si rangchak, nini langmano narwgwi ani langmano sasunai. Belai hambai, hai khe friends song, bahai nangjak bai kha norok bo. Jodi no kebo no khawi hamjagwi tongkha hwnkha khe obo haino o kok tang hwnkha khe kaisa Khumulwng ni ani mwnai ano rihormani friends song. Ang le belai no hamjakha bini o kokthairokno, norok le bahai wngjak bai kha, jotono norok hamjagwi tongkha hwnkhe ba. Ang bono tei waisa request khainai, teibo kaham kaham bo sawi khwnarini bagwi, tei norok bo khwnanani jora mannai. Ang aswk baino norokno belai belai kheno hambai. Hai khe norok jani jani hamjakmarokno kheyal khaidi friends song, ang aboni bagwi norokno belai no hambai yapharo, aswk jorano tini talikha. Goodbye.